Jibang Irisami Gitanjli Hansepi, Apransif Birtal Tepi Arjuitha. Vote Jogdet Pen Kachida Mahut Ihum Bolero Aphan Dhansiri Alang Roy Pondet Sita Munit Apranke Jogdunlu Ningka Nisek Along Karbiang Long Okipu Kotalon Pon Kokasarpo Picnic Spot Adong Het Harlong Parla Along Kititang Arpum Kelong Dua Ramla Constituency APHLC Asong Japo Tumaphan Seki Kipi Nilip Arat Penang Anatum CM Tuliram Rong Hangaphan Kachuruk Kapazir 19 number Dhansiri Constituency Angkang Dimapur Ahoy Long Kedo Dhansiri Alang Royalong Atumidik Vote Jogdet Pen Jongdat Aboha Kachedam Bomahud Ihum Bolero Agari Langroy Keka Pahud Lang Pondet Birta Kelong Dunatengke Alang Litum Dhansiri Arlo Methang Avod Jogdet Pen Dimapur Anat Kachongdat Damje Phanpura Dhansiri Alang Royalong Keka Bomahud Si Men Konat Pentong Lang Ke Theke Ranglone Laso Hutsik Kupai Kilangnu Bolero Agari Lapen Kachethabatuma Phan Lang Pondet Lu Sita Kupai Kime Adungarai Kedoara Datum Cerap Cito Dunsi Amunit Atuma Phan Apran Pen Pajok Dunlu Sita Bolero Agaria Phan Penang An Ajakke Lang Pondet Lu Aphisi GCB Pensi Kihum Dunlu Pusi Birta Long Dun Pinpur Mebang Sotowar Along Sorkar Pen Kasalam Adolong Kavedet Ajoksi Kayarnita Pusi Cycle Gari Anta Cekap Bomsi Aningkan Pathonlu Hala Thak Kedon Adolong Lake India Railway Atum Mate Railway Adolong Chot Lasi Pinibang Swadim Sorkar Atum Kilang Lidet Ajoksi Lapuson Ahuni Donang Luputa Hadak Cherok Tok Aratum Jethan Sayalam Nangpali News Desk Report News Fast Karbiang Long Karbia jutang haku penta oke prulata karbia khai along isi kethenai ning aronga jia jutang binong lason si pini nijang karbiang long Hongkram Borsing Teron arong arisunimso atum chelang pen karbilang pi aroyalong ningkan esek arjon along okhan kachuri mati ning ot kachejo karbi okipru pedopon bangso risunimso atum pen karbi okipru pon along keong dungatum akupai kithe ajok okithe kilong ponatum dosi okithe kilong atum ningarong cipi pon rintita do Wothat lang supen Rajan Ronghang Mohor Nebang Protap Qatar News Fast Karbiang Long 9 number Amreng Constituency Arlo Jirikinding Police Station Keparlo Koka Sarpo Picnic Spot Adunghet Harlong Parla Along Atumi Inut Pang Tek Kiti Tang Arpum Kelong Birta Kelong Dun Atengke Amreng Arong Arat Atum Ketek Dam Long Pensi Tong Sekot Jirikinding Police Station OC Longki Teron Aphan Birta PC OC Longki Teron Sita Adim An Pale Dam Dunsi Kititang Arpum Mate Adipi Pangrum Ponsi Dipu An Postmortem Aphan Ponlo Pusi Jirikinding OC Longki Teron Ahin Pen Nang Pachinidun Kititang Arpum Kelong Ahut Jeans Long Pants Lapen Achoy Ake Air Pusi Police Atum Nang Ketandun Kititang Arpum Ateng Pulote Apor Ding Piklo Ate Non Kitutang Arpum Kelong Ahut Anke Aripi Saide Loputa Nang Pachinidun Tu Lapen Kiti Arji Ding Pik Ajok Amohor Sitami Pang Tek Tedet An Piklo Kiti Vek Adon Arabatum Aphan Sitami Non Anta Patini Long Lelang Puta Birta Nang Pi Jirikinding Pen Rajiv Timung News Fast Karbiang Long Nilip Constituency Arlo Nilip Block Asai Hempen Kache Koinot Adolong Along Kiewak Kahenua Joini Ating Pike Jang Kapere Meme Adim CM Tuliram Ronghang Repairing Ke Klem Pipon Apot Kurwang Tu Pajerpon Kiramtang Ningkan Ko An Penne Nilip Block Asai Hempen Kache Koinot Adolong Aningkan Ke Ong Par Pik Pen Ajok Ating Pi Tu Thai Si Jang Thanglo Labang So Tawar Lake Karbi Rengma Joparni Si Kacheleng Borpung Borlangso Sarihuti Warprok Jongpha
akhoi puta arniwang pharo amunit lokacharli ausomar kedam kewang kisung ko anni kacecak nang pualam tim Karbi Anglong keja CM Tuliram Ronghang laso kisung alam arjulong si tong sikot pen dolong kikimji ahukum PC inglong arat akisung ingdeng isike pajok ponlo lasi inglong arat CM Tuliram Ronghang apan suri akardom lapen ningkang sam parpik akachuru pajerpon Nilipen Perangke Robinson Terang News Fast Karbi Anglong Nijang Karbi Anglong Dwaramla constituency arlo bhoksong pathuaklam along mai ing nipon bangswa mayalong APHLC Dwaramla constituency committee maipu habeli jangpensi mai chari ponsi mai along aluhi sarpo pen APHLC spokesperson angtong ing tikathar chetongdun mai along aluhi pen kaningje ponke nonke bangji surihini ra inquirahini aningkan council MAC election ahut Dwaramla constituency penta APHLC asong pen arjabdun po lapen rongarat aphan non pen six schedule awareness kethan kimum ponji aphan chethan ponji aphan aluhi pen ongdung Dwaramla constituency APHLC asongja atuma phan than pon lapen mai kijut ahut APHLC 6 schedule long live tribal unity long live pu hangtaramsi APHLC asongja po atuma phan seke ki piamai pajut pon APHLC atau makacis song ke lakli lapen sanksi pula bangso birta kedak Dwaramla a constituency pensi pini pace tak ponlo lapen asitin a constituency da Karbi Anglong lo ketu anatom sistem lakli la lapen kempon bompo lapen pini dak APHLC la bangso leaders meet mat dak sonja po mailong kacethan kacimumun ke la hello nona bangke wrong group are low hala nang kacini dun dia tum dolang putum cini lo posela tum ban ko puson si kapacini jima than varet po cini ne tik ke than varet po la pen chunche tik la ke claim varet po la pen MSC election ke la ke high vek nang pupusi anutina bang pu aning lo ta meke karpe melo la pen la so ke mang dak Karbi Anglong lo ke council voter list along ke chairman ing than tik la pen long le pota ing than tik la pen la boreng awas sai la ing long so tum han panung kupen la ke che tum ki pilai hui bang la hai hui akamat tha a ot bang ke la ke klar kritik cham etik ing tiet etik ke la bang so song ke la ke ka song ing ton telo la so ove kimi tum ninga ro la so me ke kar ke dung dolang a jha ka tum bang pulo APHLC asong ke la ke MLA election le ke remlo protang te ki judlo pu re la ke judje kupuson ki jud po athema asong songja pi anu tin aning arlo sila so ameke karke dolang la sila so la ke akemang chunche tik la ke che song bompo mo akemang chun dia pikira so song akenang ta bidat poke akemang ke chunlo Karbi ke inglong so ke tum jong se reng dok reng ni pen dolong lo protang te la so song akenang ma sebe delo Kita la so ke mang tun che tik ke la so song ke la ke che song pon bom dam bom po la pen pin da ke tong an ke la ke leader sai silo la pen itu misi ke mang do asitin a constituency asitin a PS la pen a wrong tin sistem leader ke par jab et po tip asong ja par jab et po la puson si wrong rup alo ke la ke ing tang klong pen si la so song ke la ke klem po dam po ka prek asong ke da ke lam chubai ke thanji tharve ke thornang ke jori po ka asap to da ke la ke tobar masi abelo la ke tharve ke thornang jorun elo non ke songja teman la puson si CKCP po la puson si training CP po dakke tharve ke thorang jorun elo dakke la so song pen ahok alam achu lam ke than aron lam ke than lai hui se non ke pachet dak po Karbi Anglong non ke cherok to ke tu vek po ka che song chun vek po APHLC dongkam kampen Komol Kathar News Fast Karbi Anglong Tarapung ahawar hini apoling along ta mesen pensi vote ke jokpon lo nong 25 nilip constituency ke parlo Tarapung upper lower APS along vote ke jok mesen pensi pachun lapen coronavirus ake so pen setame kaching rai pen langpon Tarapung ahawar hini apoling along setame coronavirus ake so ave pusi Dr. Ahin pen than pachini pon coronavirus ake so ke check pu arjulong ajok penang anabang phubang phiatum ke election jokdunde phan pharu angbong pen phan ingkoira pho atum vote jokpon pe lapen ASDC APHLC BJP Congress song phli atum ansi Tarapung hawar hini apuling along chedan ponlo lapen apar Tarapung APS along ke song phli atum ta agenda dun setame lower along abangke BJP pen Congress atum ansi agenda dun chot setame lower Tarapung along setame ASDC APHLC asong atum setame agent ke dodun abang ave dak na itum nang chitong dun pen itum chit thanong lake mi pikalam lo asila dak corona ki check pondu asila masuk corona ki check pon abangke non
kecengsi isi serial nong 1 pen non apisi an 560 3 lo pasong bong bangke kitip apa deh Kitip apa deh? tips lah Kitip lang deh. kitip lombom lah lapo si dak ke corona we lapo son si itum teglong lo Lang deh. asi uji tip pulutang te upine ladak teglong yi bonta 97.3 Deh. hai bangke ini negatif Negatif sih tam dulu deh. negatif tam dulu Tarapung pen Joy Singteron News Fast Karbi Anglong. Karbi Anglong api ong munit ang bong kaperi mimi cetong nang dobom. Son si kedamtang ni paing koira serkep arni dungkek langso along Karlitang suresteron manghumeme ason pen apran kedam joyajok. Karlitang suresteron ajir puatum ningduk cepak langsi. Diphu Rusem Sonsing ingti Amir Bari along Cikimopon. Kedamtang ni pai ingkoira serkep arni volongko maji sikari pothar sartheteron pen Mina Tisopi Atuma Sopo, Karlitang, Sures, Teron Ahem, Pen Barsi. Ajir puatum pen kijuidam, dam juilo. Laso apiar nikang samhup apor api apuatum birta kelong thuke. Dungkek langso anat inglong aber anat si skuti pen. Kititang arpum, tiroksi kekpon long. Karlitang Sures Teron aphan, apran karmut atum along pen, akang sai. Kilong Japan pura Bokolia thana along api apo pen niphai thongkep arni lamhoi pipon Karlitang Sures Teron aphan apran kedam joilake isi kamang humeme ajok ajur potum chekemo ponahut ahok perakang sai Kilong Japan law and order atum aphan ajur po Edwinson terang pen tuning ripon Tadimando jongsi Sures Teron accident vega hok pulutang te Bokolia dungkek langsung na accident vega hok pulote hadake towar ta henupik hadake arong dupik dong se accident vega hok pulote hadake majok badul accident sita hadake chingoi lo pulote ame kang pram du uni tani itu ame kang pram theglong asap sebe theglong bos ta alang ne nunat ke ni tum ke theng kang pram ke thegdon long la si la bangso theng pram theglong si ni tum mang appearance to matching pipen postmortem aphan insist lo postmortem na claim lo te postmortem report bang non ko nang pipelang ni tum ma chong hong nang lang sitame doktor bang thenang pudun ang tinamang ke tep nilu kasi tupia thesi ke tep nima lata nini tum chini tung duk lapen isi birota ke long chubang la hello appearance to pen also pan kang thumnam also abir chielo po birota ke long hut ahem pu dung ka ching thumdam hut ke also bang ke dongolong sun ko chok son si theglong aberana sami skuti bang ke ala ala ke kona hem kong long bangke la bangke upu arina sikrep rong aso bangke arvina sikrep upu abe angke isi munti tu meme aso apong ka thak fun che bat ko la si la bangke ni tum accident men ki chibek mo ke ni tum na koi ni de lo la si just tame ni tum no postmortem report bang hong ko la pen jongsi accident ka lidet la bangke murder pinak pulote la bangke la ka murder bek bang han ke sodak pen insai bek na po busi ni tum constitution ladak law and order handa me ni tum tuning ripon lo athe la puson kemisen lo sufan la pu ami thang kheng mong ben charbo ret chepa chi ret ke la ke chok che ningdu kalam la ke anutina ningdu kalam News Text Report News Fast Karbi Anglong. Ini berta lansi pajudik lo, domi thakmin kardong.